Mai songwi rwkha. Hwnkhe tabuk alu berem bwtwi khaina mani. Ayo, samar ma sikla sok thangwi kyo. Ma buyu. Hi, good morning. Good morning ya. Dipor kaham. Dipor kaham. Ang tabuk nogo ya. Ang yang mwnaini quarters phaijak. Hwnkhe oro horsa tongnai. Horsa tongwi town o thangnai Agartala. Agartala thangwi chatai paina nango. O tungphlamani jorao o summer season o hwnkhe bisna o bedsheet bojago, bed cover bojago ta. Thwimaya, tungphlajago ang. O chatai milik jat o raini da khamo iyabo nango. Hwnkhe naigena abo mwdaman king size ni mwdaman no saimaya ta. Hwnkhe abono tini oro horsa tongwi bo bai khwna thangnai. Khwna aguli thangwi, aguli bo thangya balok habla. Thangwi kisa kisa naiyan ta Choitro mela rok reduction rok. Emne a reduction rok hwnkhe borok kwbangmani bagwi ang thana muchungya, aro himna se nangya, abo haino dagarjakmang dagarjakmang no kutulwi mano kaisa jaga ni tei kaisa jaga. Hwnkhe kolom twi bo jotono haino lut wngjak. Bujiya sai tongo. Mwnai hwnkhe to thangkha hospital o. Tabuk ang saichung wngkha ta. Sarik wnglaha sarik. Yang kheto se. Kheto o quarter. Yang khe fan choliya fan. Salo kisa kolom, hai phano horo khe kolom ya kho. Bini o quarter o phai kheno ang selegwi thango, because ang saichung se ma tongo, hwnkhe bo kisa kisa phai thango, hwnkhe o norokno ang kaisa phunukgani do, bathroom o habwi ang tamo nukha. Bo saichung tongo, tamo se tinta tinta saban case, omo maybe bini se swkang tongnai ni wngna, abo bini se swkang, bini se pore tongnai obo wngna, omo khe bo wngkha na, wngya khe omo bui se wngkha na, bini khe kwrwi na. Tamo hwnmale bo saban use khaiya, body wash use khaiya, omo bai bo saban case use khaiglak, ati hai ma tong ta. Tam khai tongnai, selo. Tini kaisa wngkong thangkha. Uanasuka ang. Chwng phai phuru ano to Rocky bai se twnwi rwphaio do. Hinkhe ang saka bono kirino nok bisingo daui kwlangnai hinwi nai. Hinkhe bo sao dana nangya, bo yang phataro thwng tong thung hinwi. Hinkhe doa kok hinwi phai paikha. Hinkhe ang khep khep wngwi tongo bwkha bising bising. Hinkhe ulo khe bono call khaikha, bo ano twnbai painai, ang bono call khaikha. Eko kiri nogo da hinwi, amse bo sao. Nukya hinwi sao. Bo khe lephungo bwkhak thang paikha bo. Hinkhe nukya hinwi sakha, hinkhe ang chinta nang thangkha. Hinkhe ang o mwnaino call khaikha, bini buphayungno ta. Hinkhe bo sao bo ayang bo kwrwi, hinkhe kisa naituk naidi hinwi sakha ang bono ani yango, hinkhe bo sao kwrwi phu. Yang chini yang bo kwrwi, bongni yang bo kwrwi hinwi sao ta. Hinkhe teibo aram nangliya, joli suka Rocky bai se joli tong sio bo tangwi phataro kwlang thanai hinwi sa hinwi sida haino call khaikha bono, hwnkhe bo lephungo bo samrojani mai chai tongwi phu, hwnkhe ulo hwnkhe dati thangwi nai kirino naitugwi di hinwi sakha ta. Hwnkhe ulo khai ang tong se maliya, haphano teisa bar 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 call ma khaisuka bono. Ulo khe receive khaikha. Hwnkhe bo sao school o se manwi siko hinwi. Hwnkhe mankha hinwi nai sao, ulo khe nok bisingo dai kabo kha. Aphuru se heavy relax wng sio. Ang sida ekdom joli sukha bono tini. Hwnkhe ekdom maya hwnkhe tamo wngnai, maya hwnkhe tamo wngnai hinwi ma tongkha. Hwnkhe pura sapung uanamang thwisuka. Hwnkhe tei omtwi khe kabuliya bono ang tei Rocky bai ni kok khwnaliya. Kirino bwtal chikon kubule bui phatsa khe phano romwi twlang mano, wngya khe bo lama yang yang koroi nai phano kwmai tongwi mano. Aboni bagwi bono nok bisingo no ma tonnai tabuk. Chwng phataro nongkhorna hwnkhe ta, emne nok bisingo mang tongo. Amse tei kaisa problem wng tongkha bo scrap chao. A scrap, rubber ni scrap chao. Wngkoi phano se bo bahai khe jen saiman thangkha je a buphango a mala o rubber ni scrap tongo hinwi nai. Hwnkhe bo abo hai hai khe wngkoi nai yakung bai bukhrai nai chao. Hwnkhe abono ang uansuk tongmani bono chini ro tonyaui ayang amani ro da tonigrana kha, tei kisa torwi da naharna kha, tei kisa khasika hwnkhe amtwi rok hinwi uansuk tongo. Haiphano ang tongna muchungo ta bo bai. Saimanya tamo khainai khe ang, but o rubber cha charile bono ang amtwi khe tonmaliya. Sori ekdom hamya wng thanai ble bini. Saimaliya tamo khainai khe please norok. Ma, mobile tabuk kwlai thangkha mo. जिनको क्या तकलीफ है भाई, क्या तकलीफ है इनको? Saimaliya norok, please comment khai sagadi tamo khainai. Kiri no chini ro da tonnai, ya khai aro ama song ro da tonwi nai, please comment khai sagadi. Bohok deramani miyan simi narwng sukha. Tam ba charijakha, o miya phungo akran mosdeng khaimani akran patla jat. Amo chamani pore sida aswk bohok saka aswk gas wngkha, aboni gas wngkha, aswk gas wngkha. Hwnkhe oro phaiwi bithi chawi se hamsio. Tini hwnkhe chwng aguli thangnai. Hwnkhe aguli thangnai, hwnkhe 2ta rogo thangjaknai bo. Mai songwi rwkha. Hwnkhe tabuk alu berem bwtwi khaina hwnmani. Moso tokma, moso se kepek langliya, bini o moso se kohoi kohoi wng tongbaikha. Ui gana ri moso. Tabuk khe ang thunani muchungwi tongo, teisa muktwi phai tongkha. Mwnai khe thangkha bini duty, 2ta o painai, aboni pore khe chwng thangnai, bini friend na phainai chwngno. Hwnkhe sogwi sinai Aguli o, khwna khe ang office o no sogwi sinai. Chaitra Mela ni borok bangsugo. Himwi beraijaknai rok samo. Ayo, samar ma sikla sok thangbai kyo. Ma buyu. Tongthokjak lai sukha. Ma, ma, ma. Naithok sukha samar. Ali bapli, bapli, bapli. Imo tamo, imo khe cheese cake. Samar o, ma buyu. Chwng tabuk cheese cake chalainai. Wow. Wow, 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 wow. Mo kwtal ice cream dukan khulogo. Ang bumo. Baskin Robbins. Baskin Robbins ni kwtal. Thoksuka. Oh, yang te masa, yang masa, naithokmani. Lamthai paina hwnma se, paisi maliya tini ang parlour thangwi bwkhwnai rajagwi. Tei mwnai bo bini wngkorok khaikha pedicure rok manicure rok khaikha hwnkhe. Time maliya, khana thanai, khana salo. Tabuk khai tukuguna moi songro. Tukui musuinai, musuna thusinai, muktri phaisukha.